Buscamos protección debajo de la mesa del comedor. Solo duró 12 segundos. Fue una pesadilla. El piso se desplomó 18 pulgadas. Gracias al seguro de la California Earthquake Authority, los Gómez pudieron reconstruir su casa. Teníamos pocos ahorros y sin el seguro contra terremotos no tendríamos que haber reconstruido. Hoy tenemos nuestra casa y nuestros ahorros. El seguro para propietarios de vivienda no cubre sismos. Tu agente de seguro sobre la cobertura contra terremotos apropiado para ti. Esta dramatización está basada en hechos reales. La California Earthquake Authority trabaja con una